Moris, Moris, vinn war. Hein? Chut, Moris, écoute, regarde, ça fait 27 ans que j'attendais ça. La naissance d'un bébé pneu. Ah, regarde, Moris, comment c'est beau. Ouais. Pour l'instant, le col est ouvert à peu près à 3 centimètres, Maurice. Et après, il y aura le petit bébé pneu qui va sortir. Ay? Ouais, Maurice. C'est beau. Ay. Franchement, il y a mieux quand même. Ouais, mais Maurice, faut pas oublier qu'il est 2009, donc il y a quand même de la bouteille. Oh, regarde comment c'est beau. Oh là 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 là, c'est beau, Maurice. Ay. Si tu trouves que c'est beau. Ouais, Maurice. Magnifique. On l'appellera Petit Maurice. Hein? Ay. Ti Moris. Après, ça va bien se passer.